Hambai rwo. Tini chini, bishes khai chini Tiprasa, tei chini press media rokno o phung jora belai hambai rwui tini kok kisa sana naimankha hai se. Chwng Takarjala constituency ni voter, oro chwng sudu leader simi voter khopjagwi tongo. Tamoni bagwi chwng Takarjala o chwng already chwng je 52 booth center tongmani, aboni bisingo yango chwng charta part khlai naharjak. Je yango Belbari part kaisa tei Khumulwng part kaisa. Belbari part o totally chwng sapta village 10ta booth center. Abono wngwi chwng achukbai tongo. Aboni bagwi ang oro je o area ni borok rok bai bo side ni Khumulwng plus Belbari side bai achuk nai. Chini oro bebak positive, oro kunu negative kwrwi. Jotono chwng booth committee khalai tini, committee je chini oro chwng coordinator chabai thonglai tini, kunu problem kwrwi tamo chwng oro. Bono bagwi chwng uansukjak, election jodi wngwi tongkha chwng tabuk time simi se waiting o tongo, jedin election o aphuru no chwng o jaga o chwng kaham khe chwng oro margin kaham narwgwi chwng pass khaina chwng. Boni bagwi chwng o jaga o tini je yang part, je 10ta jeta chini polling center tongmani, aboni totally committee khlaiwi, prottekta booth committee ni chwng bini je booth committee ni secretary, president, cashier, haikhe joto sodosyo no twi no chwng tini booth ni plus bahai khe chini oro chwng BLA khainai ba chwng oro ni abo bai bahai khe jogajog khainai, bo hai rok tei chwng sompurno daityo no samung no aboni tongo. Tai tini no samung ni bisingo chwng nichit o jaga chwng tai kunu kunu uanajaknai chwng margin khlai asa. Koijon aswk booth committee rok khaijak? Tini tamo khe phone bai khe, koita bisino twi no tini committee rok thanai. Hambai. Tini Takarjala Bidhan Sabha Kendro, Khumtaya Bazar, hai khe ba abo Gobindo Hall hwnjago. Oro chwng tini booth committee no twi kok salaimani panda khaijak tongo tabuk. Oro bisi, satta bisi no twiwi, satta bisi tongmani o, bini under o je booth committee tongo othoba polling station tongo, o jaga no twiwi chwng tini kok salainai. Chini chaita chwng zone khaimani. Puila 30 tarikh o chwng paikha chini Chompuijola tai Takarjala. Hwnkhe tini chwng o jaga o Khumulwng digi part duita khaikha, ekta Belbari part, ekta Khumulwng part. Hwnkhe chini nahamung abono chini 2023 last fight abono kwplai wngna bagwi, tai bwskango chini village council election wngnai, abono chwng jijina bagwi chwng protek Bidhan Sabha Kendro booth committee khajagwi tongo. Hwnkhe khajakma bagwino tini o amchaini joto booth committee ni khajak, jara committee o tongnai, tai joto oro leader rok tongnai, borok bai tini kok chaplaiwi chwng bwskango bahai khe samung khlainai, bahai khe abuknai, kwtal voter rok tisanani, tai chini kisu percentage kwbangma booth center o tongkho. 95% phai uphai tei 5% tongkho. Hwnkhe aborokno chwng bahai khe chini thansa o tongnai, abo twi chwng tini kok chaplai. Sub zonal ni under twi koita bisi tong, sub Belbari sub. Oro chwng tini satta bisi no twi chwng tini oro achuklainai. Hwnkhe aboni pore teisa next tinta hwnkhe teisa Khumulwng hai part chwng koita bisi no twi achuklainai. Panchayat election, aborokni twi khe tamo tamo uddog nalaikha, ang kok samo. Eka abono already to step nana nangya hai ma tongo, ta hwnkhe tabuk sudu chwng somoi ni jora ni simi naising tongo. Tini election wngkha matwr no chwng ready, chwng sudu election hwnkhe chwng jitinani simi se chwng wngwi tongo. Tamoni hwnkhe chwng nukjakha protek amchai, protek mano hapnaimani jotono bubagrano thansa naisigwi chini bubagrano je dagio orono chwng vote rwlainai hinwi sai tongo. Kha khaio Tipra Mothani birudhe ba against bachana onyo kubunni party tongglak ba muchung phano candidate manglak hinwi khao chongo. Omo haino chwng tini report o chwng mamani kha khaio je uansukmani omo haino wngnai.